Mae'n eitha hwyr rŵan i newid y rheolau mewn difri, ond dwi'n digwydd credu y dyla fod ail referendwm wastad fod wedi cael ei gynllunio. Mi oedd y cwestiwn oedd pobl yn cael ei ofyn yn y referendwm ar y trydydd ar hugain o fis Mehefin. Mor amwys, mi oedd rhywun yn cael ei ofyn i bleidleisio dros rhywbeth nad oedd yn wirioneddol ddim yn gwybod be fyddai fanylion o. Y sefyllfa dan ni yn ei rŵan ydy bod y penderfyniad wedi cael ei wneud, does na ddim ail bleidlais, a mi ydych chi a pawb arall yn gorfod trystio Llywodraeth Prydain i ddod y dîl da i chi. Mae'n ddeitha chi, dwi ddim yn trystio nhw. Pobl nad bleidleisio i adael yn mynd cydweisio oherwydd celwydd. Oedd yr lead campaign yn dweud, o, mi'n mynd i roi hyn a hyn o bres i'r NHS, wedyn ydy'n y dyfel referendum nhw'n mynd, o, na, ni fydd dweud yna, ond oedd o'r bus huge, oedd o'r sy'n gelwydd pyr. A dwi'n meddwl yna, dylwn ni'n cael ail referendum oherwydd ddim yn cael, ddim yn deg bod ni'n ddeisio oherwydd celwydd, ddim yn deg. Dwi'n siŵr bach yn anodd i ddweud dylen ni cael referendum ar sel bod un grŵp o bobl wedi celwyddau, neu byddai'n anodd i gynnal unrhyw etholiad erioed. Os ydy Llywodraeth yn cael ei ethol ac wedyn yn torri'r addewidion mae wedi'i wneud, mae'n etholiad arall yn dod mewn ychydig flynyddoedd a get rid ohonyn nhw'n yr etholiad nesaf. Y gwahaniaeth efo hwn ydy fod o mor derfynol, mae'r celwydd yn mynd i fod efo chi trafodau chi. A dyna sy'n i fi mor anheg am y ffordd mae hwn wedi cael ei gyflwyno i bobl. Os bys ail referendum yn cael ei gynnal, dylsyn ni bobl 16 mlynedd oed cael pleidlais tro yma. Mae'n gwestiwn eitha mawr yn fyna. Mae'n gwestiwn hawdd iawn i fi. Dwi wastad wedi galw am ag ymgyrchu dros os ydym yn rhoi pleidleisiau 11 oed. Dwi'n credu yn gri ynddo fo. Os ydy'r cynulliad fel sy'n debygol yn cael yr hawl i benderfynu ar reolau etholiadau yng Nghymru yn y dyfodol, dwi yn eitha siŵr y bydd yr oedran pleidleisio'n gostwng 16. Ar lefel Brydeinig ddo, os fydd yn ail o'r referendwm a fydda Llywodraeth Llundain am risgio caniatau i chi bleidleisio'n erbyn, na, meddwl. Chi'n meddwl byddai petai hynny yn digwydd y bleidlais i'r ein sy'n lenni na'r 12? Am ni fydd na ail referendwm. Chi'n meddwl bydd yr un cynlyniad fydd i, neu chi'n meddwl bydde ni yn cydleisio i aros yn ymwneud â'r rhywbeth? Chi'n meddwl bydde wir yn gwneud gwahaniaeth? Wel, hynny ydy, nid mater o beth ni'n feddwl, ond mae'n eitha clir bod pobl yr ienga ydyn nhw, y mwyaf brwd ydyn nhw dros yr Undeb Ewropeaidd. Felly mae o'n gwneud synwyr y byddan a bleidlais fwy dros aros pe bai pobl 11 oed yn cael pleidleisio. Nid fi'n deud hynny, dwi'n meddwl dyna di'r patrwm yma sydd wedi cael ei dangos mewn arolygon bar nes y sio. Morley, am i draw at y tŷ. Fel rhywun ifanc oedd y blaid gadael yr Undeb Ewropeaidd, sa'n gweld bod yn deg bod chi'n gweud os oedd pobl yn 11 oed ddod, os nhw wedi cael hawl i bleidleisio, fe sy'n ei dal mewn, dwi'n meddwl sa'n meddwl bod yn deg. Chani beth o bod? Ond hefyd, so'n meddwl bod yn iawn o gwbl i gael ail referendwm, achos fi'n gwybod yn agos, ond y diwedd ydi y majority gafodd e. Just cyn y referendwm i hun, Nigel Farage ddeud, os mae canlyniad mor agos, efallai 52%, 48% bydd angen referendwm arall, achos democratiaeth yn ôl fe, ond mae dyn unrhywbeth nath nhw ennill, wrth gwrs. Mae fe'n hollol ridiculous bod angen referendwm arall, achos mae pobl wedi penderfynu. Ar i draw at ysgol Tryfan fan hyn, beth ydych chi'n dweud? Yn y bôn, pobl o'n oedran ni sydd am gael ei effeithio o ganlyniadau Brexit. Ac wrth edrych ar y strategol yn amlwg yna, pobl hyn, y canran fwyaf, nhw oedd eisiau gadael. Ond dim ei fod yn amharchus, ond dim nhw mae'n am effeithio yn y dyfodol. Yn dyfodol ni, dio, a dwi'n meddwl yn ei gael dewis a dweud dros ein dyfodol yn ei hunain. Cwestiwn sy'n dafyn. Mae llawer o pobl yn gweud oedd y gredyddiau yn fel tricio o gweud celwydd a ond nhw ddim ni roi gwybodaeth clir iddyn ni. Ond rydych chi'n credu mae nhw gyda gwybodaeth clir eu hunan. Mae chyna beth wedi cael ei wneud, mae neb beth wedi gadael ein defnydd y byd. So chi'n credu mae nhw'n actually gwybod yn union beth wedi digwydd ei hunan nhw. Mae yna sawl peth na i ddeud yn ymateb i hynny. Y gwir amdani ydy, da ni dal ddim yn gwybod rŵan. Da ni 6 mis bron, 5 mis ar ôl y referendwm, y pwynt oedd ti'n ei wneud, Molly, doedd na ddim diffyg gwybodaeth. Da ni dal ddim yn gwybod rŵan. Felly sut allai fod na gwybodaeth yn ôl yn mis Mehefin? O ran y pwynt bod y ddwy ochr wedi cam arwain, dwi'n gytuno yn llwyr, oedd yr ymgyrch remain mor useless ar ymgyrch gadael. Mae hynny'n hollol wir, o'n i'n rhwysedig ar y pryd, o'n i'n rhwygo'n wallt allan. Ond
yn absenoldeb y cynllun, y ddogfen, y papur gwyn, y syniadau, y plan, mi oedd yna drwydded i'r ddwy ochr i just make it up. Just deud unrhyw beth. Doedd yna ddim dogfen lle oedd newydd y dirwyr neu'r cyhoedd yn gallu edrych yn fod i, na, chi ymgyrch gadael, da chi'n wrong, nid dyna di'r cynllun, neu chi ymgyrch i aros i mewn, dydy hynny ddim yn wir, drychwch ar y cynllun. Doedd yna ddim cynllun, a mae'n bryder gen i bod daw rwan ar lefel eitha basic, ddiffyg syniad ganddo ni ynglyn â pain o'r gwahanol options. Mae'n wahanol ffyrdd o adael ar unrhyw beth o'r PA. Da ni dal ddim yn gwybod ar lefel eitha sylfaenol pain sy'n mynd i fod yn digwydd, a mae pain sy'n yn cael ei ddewis yn mynd i gael effaith mawr iawn arna ni er enghraifft yma yng Nghymru. Fe dwi wedi ffeindio ydy yn diweddar hefo Brexit a hefo America. Y turn-out ydy bod y pobl sy'n hefo cyngymaint o chasineb sy'n mynd i pleidleisio, a hyn o os o'n ni'n cael y second referendum hefo pobl 16 oed yn pleidleisio, bys na newid bys o pobl yn fwtio i aros heb bod yn dangos bod y pobl sy'n hefo'r chasineb at yr refugees a'r immigration sy'n mynd allan ac yn pleidleisio, bys yna'n newid, a her bod yn yr newyddion dwi'n mynd dangos bod casineb tuag at newid a pobl wahanol sydd yn gyrru pobl ymlaen i pleidleisio am newid fatha Brexit. Dwi'n credu mewn Cymru annibynnol, a dwi'n meddwl y bydda Cymru annibynnol yn gweithio ar yn lles ni gyd. Ond yr un peth mae'r referendwm ar aelodaeth yr Undeb Ewropeaidd wedi ei ddangos i fi, ydy bod yn syniad i, yn syniad ni gobeithio, be allan i bynnag i Gymru fod yn wahanol iawn, iawn, iawn i be di'r model o annibyniaeth Prydeinig sydd gan ymgyrchwyr dros Brexit. Hynny ydy, mae fy nghenedlaetholdeb i dros Gymru yn genedlaetholdeb agored. Dwi eisiau i Gymru fod yn ffrindiau a gyfer berthynas mor agos a phosib yn economaidd ag ati efo gwledydd eraill. Yn cynnwys, gesio'r pain sy'n fwyaf pwysig i ni, Lloegr, ie, yeah, reit. So, y peth cyntaf mae eisiau Cymru annibynnol wneud ydy gwybod bod yr deal yna'n hollol, hollol gry er lles Cymru a Lloegr. Be oedd gennym ni fod Brexit, oedd penderfyniad i ddweud, reit, da ni ddim isio nhw, Ewrop ydy'r farchna bwysigau i Brydain, da ni eisiau troi yn cefn rywsyd ar yr Undeb Ewropeaidd. A'r holl syniad mae o gasineb a anoddedd garwch tuag at bobl eraill ag ati. Felly, hynny ydy, mae o wedi dangos be allai cenedlaetholdeb positif Gymreig fod. Dwi dal yn credu bod e'n ddim yn gywir i gael referendum arall, oherwydd yn y deyrnas sy'n nedig, ni'n ymfalchio bod ganddyn ni system gwleidyddol democrataidd iawn. Ac felly, nag ydych chi'n credu falle bydd e bron yn anfoesol i gael referendum arall a mynd yn erbyn y system yma sy'n ganddyn ni? Be ddeudais i ar y dechrau oedd hynny, y dylai'r cynllun fod wedi bod yna o'r dechrau i gael dwy bleidlais. Be all rhywun ddim i wneud ydy newid y rheola wedyn. Mae'r rheol wedi cael ei roi ag un, ond o'n gamgymeriad, ond un referendum oedd yna i fod. Mi ddyla bod yna referendum wedi bod ar, da chi ffansi aros mewn ei mynd, oce, okay, isio mynd, wedyn na ni wneud y deal ar sydd i adael. Nid dyna oedd y cynllun. A dwi'n gobeithio rhyw ddwrnod cael referendum ar annibyniaeth i Gymru. A pan da ni'n ennill y referendum yna, dwi eisiau ni barchu'r canlyniad. A Hywel i orffen. Os gafodd Cymru annibyniaeth, rydych chi eisiau ni fod yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd er bod Cymru wedi bleidleisio yn erbyn yr Undeb Ewropeaidd? Dwi ddim yn gwestiwn hawdd iawn i at y byddwn, oherwydd i fi mae yn perthynas ni efo gwledydd eraill o fewn cyfandir Ewrop yn bwysig iawn iawn iawn. Sut mae llunio'r math yna? Berthynas, mi fyddwn ni'n gallu croesi'r bont hon wrth ddod ati hi, achos da ni'n mynd i fod tu allan i'r Undeb Ewropeaidd erbyn hynny, felly dydy o ddim yn syml, ond a fyddwn ni am i Gymru fod y perthynas agos efo gwledydd o fewn Ewrop, byddwn. Siarad gyda pobl ar sefydliad drws nhw, ond fi'n credu bod e'n rhywbeth mwy falle bod efo'r un lle yn hytrach. Falle gyda pobl ifanc ni, bod nhw'n gwybod lot am wleidyddiaeth, achos swn ni'n cael y gwybodaeth yna, swn ni'n heredigion, so fe
neu gwleidyddion eraill falle'n dod i siarad â ni am sut i ni'n teimlo. Y ti'n meddwl bod hwnna'n ddigon bod gwleidyddion yn dod i siarad ar stepyn drws? Wrth gwrs, mae'n ffordd uniongyrchol o siarad gyda phobl, ond y ti'n meddwl bod hwnna'n ddigon i gysylltu gyda phobl yn gyffredinol a phobl ifanc yn bendant? Fi'n credu gan baratoi ni at medru pleidleisio, bod y ffaith fel falle bod nhw'n gallu dod i siarad gyda ni yn yr ysgolion a gweud be maen nhw'n ond rhoi fel y darlun cyfan i ni o wleidyddiaeth a wneud yn agored. Dim yr propaganda yma o pawb ochr i gefnogi, ond yn gyffredinol. Dwi'n meddwl yr unig rheswm dwi'n ymwybodol o wleidyddiaeth ydy oherwydd bod gen i deulu sy'n fatha yn dilyn gwleidyddiaeth a oherwydd y cyfryngau cymdeithasol, dim oherwydd y gwleidyddion o gwbl. Na'r cwestiwn yn ydych chi fel bobl ifanc, os da chi ddiddordeb naturiol yng wleidyddiaeth, ti'n siarad gweld y bend i fyna, beth ti'n meddwl? Mae rhaid fod yn onest, ys ddim ddiddordeb fi yn gwleidyddiaeth o gwbl, ond fi yn cytuno ddeo pawb sydd wedi siarad yn barod. So yn credu mae gwleidyddion yn neud digon, achos fi'n cofio beth ydych chi rownd i'r ysgolion a ffles ni ofyn i fi beth ydych chi'n creu mae Karen Jones yn neud digon a ateb fi bod pwy yw e. A oedd yn clem dy fi pwy yw e, so yn glir maen nhw ddim yn cyfathru fi wedi'n neud digon. Mae dda'n deit ar ffigwr fwyaf dylanwadol yn gwleidyddol i bobl ifanc. Fi'n siŵr o fod Russell Brand gyda'i gyfres y Trws. Fe oedd yr unigolyn oedd yn cyfrifol a menyn yn y ddiddordeb personol yng Ngwleidyddiaeth ac fi'n credu bod e wedi gwneud gwaith anhygoel o ddau sicrhau bod yna ymgysylltiad rhwng pobl ifanc ac a gwleidyddiaeth. Fi'n credu os bod ni'n gallu pleidleisio, os mwy o aelodau sy'n meddwl dod at ni a mi'n gwneud yn y pedro pleidleisio mae'n rhaid angen. Chi'n meddwl bod e, chymod, pobl eraill sy'n yr ysgol chi sy'n falle ddim yn gwybod unrhyw beth o gwbl am wleidyddiaeth. Chymod bod nhw wir yn pleidleisio a hefyd, os bydden nhw yn cael pleidleisio, chymod bod ni'n beth da bod nhw'n cael gosod pleidlais heb really wybod neu ddeall beth sy'n mynd ymlaen. Tomos, ti'n siarad dod y ben yna? Dwi'n meddwl mae angen i aelodau cynnig yn ei mwy, achos os mae pobl yn dweud ni eisiau pleidlais, ni eisiau pleidlais, ond be ni am pleidleisio am, nes ddim yn gwybod be ni fod pleidleisio am, felly fi'n credu mae angen llawer mwy o prosiectau fel esiampl i sicrhau mae pobl ifanc yn gwybod be maen nhw'n pleidleisio amdano. Dwi'n anghytuno oherwydd iechyd y dadle bod rhai oedolion gyda'r hawl i bleidleisio a bod nhw ddim wir yn ymwybodol o wleidyddiaeth, ond mae'r hawl dyn nhw i bleidleisio beth bynnag, felly ni fel pobl ifanc falle nid yn mwy o ymwybodaeth o wleidyddiaeth na rhoi oedolion, ond os dim hawl dyn ni i leisio ban, a dwi'n meddwl bod ni'n hollol am hyn. Dwi'n meddwl efo gwleidyddion, mae lot, dwi'n sôn am pobl ifanc hwn fel i dechrau mewn i'w hygeinia hefyd, lle, bobl sy'n pleidleisio. Mae angen y cysylltiad i bara, nid jyst adag yr etholiad pa maen nhw yn cael y pleidleisio, ond hefyd yn ystod yr adag maen nhw wrthi yn bod yn aelod cynulliad, neu efallai maen nhw'n meddwl sefyll tro nesaf neu be bynnag. Yn etholaeth fi, 5 ysgol uwchradd sy'n yna, felly sy'n actually ddim yn cymryd mor hir y hynna i'r aelod cynulliad a'r aelod seneddol. Fynd rownd yn siarad unwaith bob tymor neu unwaith bob blwyddyn efo'r disgyblion. Mae angen i wleidyddion yn mestyn a chynnal y trafodaeth yma pobl ifanc, ond pobl yn cyffredinol, achos mae angen i ni trwsio'r holl yma, yr holl enfawr rhwng y bobl cyffredin ac wleidyddion, achos oherwydd y dadgysylltiad yma, dyma pam y Brexit wedi digwydd, dyma pam y Trump wedi cael ei ethol, oherwydd mae pobl yn gweld dadgysylltiad llwyr rhwng y bobl cyffredin ac wleidyddion, a felly fi'n credu pan wnaethoch chi gael deud yn y blaen, y ffordd ymlaen yw trwy fynd i ysgolion, trwy fynd i Hastings, a jyst trwy mae gwleidyddiaeth angen jyst rhoi'r gwybodaeth yma i bobl. Dylia gwleidyddiaeth gael ei ddysgu yn yr ysgol yn rhan o'r gwersi bac neu rhywbeth fel yna. A so plant ifanc wedyn yn dod yn fwy ymwybodol o gwleidyddiaeth a efallai fwy o siawns i ni gael pleidlais wedyn. Dwi'n cytuno efo Megan bod dylen nhw cynnwys gwleidyddiaeth o fewn y cwricwlwm er enghraifft bac. Dwi'n meddwl, fel ddeudodd Megan bod hyn yn gallu arwain i bobl ifanc cael pleidlais. Ac yna unwaith da ni efo'r pleidlais, hyd yn edrych os o bobl sy'n heb diddordeb yna fo. Mae yna miliwn o bobl sy efo diddordeb yna fo a sy'n nhw yn diddori o fewn pleidleisio.
mae'r gosodion nawr wedi cael ei gario o 98 pleidlais i 5.